Phezu komsebenzi omkhulu. Kodwa uDadobawo. Ekhaya ngexesha Camagu. Ekhankanywa kulo mzi. Ebizwa ngegama. Abantu abadala ngexesha siyacamagusha. Ndizuyitsala tatam. Sacela uba uzotsho. Negqirha belungisa impahla. Beze nempahla ngaphambili. Khona ukuze sizothe enkosi. Ulukha kwelikhanyile ngexesha ngecamagu. Khona abantu besendizimba phezu kwale nkundla. Beqhuzula imoya emdaka. Imoya engendawo. Athi iintliziyo bezibophekile. Iintliziyo bezivalile. Kodwa avela amathambo. Athi kanti siyavuma. Ngoba sivumile thina khona. Ibhokhwe yokuchitha kwentsini. Savuma kwibhokhwe nantoni? Yenkobe phakathi komzi. Asikwazi ngomzuzu ogqibela. Bahlekazi abahle bakwaMbondo. Bathathe bakwandaye. Abangqushe bakwaSiqelekazi. Bakusiganinikela umva. Abantu abadala ngexesha ke ndiyacamagusha. Phakathi komzi ngexesha ke cama. Mama usuthe unike mna. Masicamagusheni. Ndizawubheka straight kuye. Bantu abadala ngexesha ke cama. Kodwa phambi koba ndiye kuye nomama. Bantu abadala ngexesha ke camakho. Eliculo ekhaya. Laa ngoma yayivunywa ngoomama bakudala. Bathi bakuthandaza kum imigodi. Abantu abadala masicamagusheni. Ndifuna kubizwa amarhadi bekule nkundla. Abantu abethi bawuvala icango. Kuvela impendulo masicamagusheni. Eliculo lapha ekhaya ke. Masicamagushi. Ungene kuYesu ngokuba wasenzela Thank you. Asisondeze noBhayibhile. Isithunywa sekhaya. Isithunywa somntu ngamnye osisizukulwana sikakhokho, isizukulwana ngamnye phakathi kwale nkundla, umoya womntu ngamnye ophakathi kwalo mnquba ubonakala uhlaziyeke emoyeni, uthi uphila phakathi kwethu. Kodwa ngoku sawutshintsha mzana, sibheke unyanya ngexesha masicamakusheni, siyawucengacenga ukhokho, siyawuthi kuye Nkosi, oba ufikile phakathi kwalo mnquba ngoku siyakududisa phezu kwenkundla zamazotsho. Cela ingoma yebhekile bazali bamntana. Radebe Sasemagiqweni phakathi komzi omtsha babela basicamakusheni kubonakala kusetyenzwa umntu omdala ngexesha basicamakusheni ndawufuna ukumjonga mamam ngexesha basicamakusheni kodwa wayengumntu othuleyo mamam ngexesha basicamakusheni kodwa wayengumntu onenkani mzali ngexesha basicamakusheni umntu wayengavumi nje noba yintoni ngexesha ke basicamakusheni kanti akuyiphetha le bhekile mzali wam ngexesha ke basicamakusheni athi ndiyabulela mhlekazi ulikhanyile ngexesha basicamakusheni ebonakala ubube sipuselwa indabi intabi yebhokhwe phantsi kwalo mzi basicamakusheni wathi uyondlalelwa mhlekazi omhle ngexesha basicamakusheni kwabonakala kuzisa ukhanyiso phakathi komzi wasemazotshweni ngexesha basicamakusheni kwathi kwakufika umyeni ngexesha abantu abadala ngexesha basicamakusheni kwathiwa ngokuba sisithathe sibathi sisibeke encochoyini ngexesha basicamakusheni kodwa ukuze sikhanyisele wonke umzotsho ngexesha basicamakusheni wangena phakathi kwale nkundla mhlekazi ngexesha basicamakusheni wabonakala usenza izibo phezu kwale nkundla mhlekazi basicamakusheni wabonakala ezole ezinza abantu abadala ngexesha basicamakusheni kodwa zafika isiphithiphithi phakathi kwekhaya ngexesha basicamakusheni kodwa vele amazotshwalwa mbombo zone zehlabathi ngexesha basicamakusheni athi asivumi kanye mpondo thatha ngayeni ngexesha basicamakusheni noba kungamnyama entle sizamvula umlamo umhlekazi ngexesha basicamakusheni baphezu kwimimoya phakathi kwekhaya ngexesha basicamakusheni abonakala evuka amathambo abantu abadala ngexesha basicamakusheni abonakala eguquka ejonga phakathi kwenkundla zakwazotsho ngexesha sacamakusheni abonakala engcambaza lo mama ngexesha basicamakusheni ekokuthiwa wayengumthwetyula phakathi komzi ngexesha basicamakusheni abonakala wayengumphilisi phakathi komzi ngexesha basicamakusheni wathi ndiyaguquka mpondo thatha ndayeni ngexesha basicamakusheni ngoku ndihlangulule emakhamandeleni ngexesha basicamakusheni zenziwe izinto phambi kwam umhlekazi ngexesha basicamakusheni enjengesixo sakwazotsho sivula sivale basicamakusheni kodwa ngoku ndizovula kuthi igenge mhlekazi basicamakusheni ngoba ndinikwe inkabi yam yenkoba phakathi kwale nkundla ngexesha basicamakusheni ndachithwa iintsiphi zam umhlekazi ngexesha basicamakusheni ngoba sendininikiniki phakathi kwale nkundla ngexesha basicamakusheni uthi nyengoku into eseleyo mpondo basicamakusheni siza kuphalasa iintsimbi zam phakathi kwale nkundla yakabhothi zingaweli phantsi iintsimbi zam umhlekazi seziwele phezu kwentloko yomntu mhlekazi omhle basicamakusheni kanokuze ndimnike intsikelelo yodwa mhlekazi basicamakusheni ndimnike impilo ende phakathi kwekhaya basicamakusheni ndimnike imibono ngakumbi mhlekazi ngexesha basicamakusheni yalezi inhlabi yelikhaya ngexesha basicamakusheni ekubonakala imali ihlaba iimbhoko ziningi ngexesha basicamakusheni abahlekazi abakhulu phakathi kwalo mzi ngexesha basicamakusheni bakubonakala lo mhlekazi ke umhlekazi omhle basicamakusheni babonakala banentandabuzo phakathi kwekhaya basicamakusheni kodwa avela amathamba koko bavela mhlekazi omhle basicamakusheni ahlala phakathi kwesandla sakhe mhlekazi omhle ngexesha basicamakusheni athi mhlekazi siyavuma ngokuqhelile mhleka mhlekazi ngeke wohlulwe nto phela phela kule inkundla mhlekazi basicamakusheni kanti khoko tata bawuzumnika amandla basicamakusheni ikhuselo lakhe ngexesha basicamakusheni liphiko lakhe lasekunene mhlekazi basicamakusheni ulifihle ngombosone zehlabathi acinga nabantu bagulayo phakathi kwekhaya ngexesha basicamakusheni abazenza bomakhe abazenza masicamakusheni abantu abacofileyo abantu abadala ngexesha masicamakusheni abazenza amalady phakathi kwekhaya ngexesha masicamakusheni abafumabela phaa kude nomntwana bantu abadala masicamakusheni nentsimbi emhlophe abantu abadala ngexesha masicamakusheni kodwa umntu uzawufika izinto mhlekazi masicamakusheni ehleli yedwa afikele yingcingane ngexesha masicamakusheni azavela amathaba athethelele ngexesha masicamakusheni imali ezichithwe kulo msebenzi zingabe inkcitho nje yodwa ukuze kube yinzuzo phakathi kweli khaya masicamakusheni sekuvela uhluma phakathi kweli khaya ngexesha masicamakusheni sekuthi bonakala kucimile phakathi kwekhaya masicamakusheni bonakala ulikhanyile ngexesha masicamakusheni eveza inkanyiso yodwa phakathi kweli khaya sakamama sakandodela sakankomo sibofu ngexesha sacamakusheni kanti isibane samawele asemampondweni ngexesha basicamakusheni besingacinywa mntu uthixo wam ngexesha basicamakusheni eleke bengena phakathi kobuhlole bobuhlole bemzi ngexesha basicamakusheni sebukhule ngakumbi ubuhlole babo ngexesha siyacamakusheni usuke indlela ndikuthi baseke ndinjawomfu ndisandla kanye ngexesha basicamakusheni ndingugaba ndikuthithi uba ndingulozika ndingumjoki bantu abadala ngexesha ke masicamakusheni ndingumlambo ndingumbinga ndingumkhakaza ndingazibuka ndingumolasi ngexesha masicamakusheni ndingujwarha ke ndingumtika ke ndingumazele ndingujotele ndisoko ndintika ngexesha masicamakusheni ndingumqoqwa ke ndingujojo ndinguteka ndingumtsolo bentongo ngexesha masicamakusheni ndinguntlele ke ndingudingi ndingunqabashe ndingumsuli ndingucuba abantu abadala ngexesha masicamakusheni ndinguntanda ndingudloma ndinguswapitsha ndinguyemyem ngexesha masicamakusheni wathuma mangenye imini ayimhlekazi ngexesha bantu masicamakusheni wena unguqhukuma mhlekazi omhle ngexesha bantu masicamakusheni ungumncanceza mhlekazi omhle ngexesha masicamakusheni uthahle ke mna ke ndingundaye. Ndikungqungquseke ndikufake uletha ke ndikulibele ndikukhwabishe ndikungqoke ndikutshawe ndikumntanke ndikuthiwe ndikubhotoma ndikungqoke ndikubulawe ndikutsolobe ndakexesemakuseni gqela lam ke ngutshawe ngumntanke ndikuthiwe ngubhotoma abantu abadala ngexesha masemakuseni sikulana sasemacirheni sakantoni sakanojakolo ngexesha masemakuseni kodwa kuthi utamkhulu wawunikwa itshoba phakathi kule zakafana zakafulathi zakwasigaduka ngexesha masemakuseni ndikurhade bendingumthimkhulu ndikungelengele bantu abadala ngexesha masemakuseni ndingumntandeke ndikudloba nomsopitsho ndingazigubha kwamandla amathanga ndazigubha zasekhaya ngexesha masemakuseni mama ingathi kombe nindithume kona phakathi komzi kwakwazotsho ngexesha ngecama ingathi kusumile phakathi kwale nkundla ngexesha ngecama. Inceba yavela. Oh, inceba yavela. Ugqityiwe mhlekazi. Sifuna into enje xa sithula ngoba kobhodi buqhinqi. Lalisitsho igqirha lam xa lithetha. Lalibetha mazoje lalidlikidla. Kodwa lasinceda fama. Phakathi kwezaa nkundla zaselapho sabulela mani kungakwamandla amathanga. Xa uthunywa ngunonkundla, uthunyelwa ngunoxhanti. Ubonakala usondeza nokhokho umcenga phezu kwale bhekile. Akho nto sizayicela ngoku. Nto njengokusixhentsa naye ngokuphezu kwentungo. Sixhentsa negqirhakazi elikhulu. Sixhentsa noonogxana bekhaya. Sixhentsa nabantu ababenemfene. Uthi ngoku mhlekazi konke kudilikile, iintsimbi zam zonke zisusiwe nodaka lususiwe. Ngoku ndiyabona ngoba ndiphathela amatshefu. Ngoku ndiyeva ngoba iindlebe zam bezivulekile. Iinzipho zam bezinde ngoku ndiziqhelile. Siyabulela ukhokho dadobawo. Bazukulwana batshana bootata zintombi ezisekhaya. Emveni kwemini ifake besimisela igoqo apha. Masicamakushela. Walivula utata intlabi ngokwasesikweni. Abantu bambe bayowutheza. Kodwa mfondini sivula ngokwasesikweni igoqo lekhaya. Ngoba zikhona iinyama ezithile esizawuphekwa phaa ngomso. Ukhokho ngoba ngoku uzawuthini, uzawuzulazula phakathi kwale nkundla. Uzawujonga konke, uzawufezeza iintsikelelo zodwa. Nakubento abasekhitshini uzaninika iintsikelelo. Ke makuchume makwande ke mfondini. Phakathi kwezi nkundla, hleka zomhle sacamagusha. Cela siphakameni magqirha sime ngeenyawo. Tata wekhaya phambi kubathathele ebhekile simfuna umsisa ngengoma enamandla. Basisamakusheni. Kwenzela uba lizosondela igqirha. Uzosondela ukhokho, uzosondela utata wekhaya. Cama. Cama.